我哋要打光。而家個 setting 咧係一邊度呢個 suction 啦，另一邊咧就係度個 RF 嘅 signal 嘅。首先我而家睇睇個 setting 先，個 setting 咧就 channel one 咧，而家咧就駁咗喺個 vacuum 嘅呢度，咁就係駁咗個 sensor pin one 啦同埋 grounding 嘅。第二邊咧就係駁咗去上邊 RF 板右上角嗰個 plug 嘅最右嗰支 pin 同埋個 grounding 嘅。我 check 咗先啊，係啦，呢個係 grounding 嚟嘅。OK， 咁個 signal 會係點嘅咧？OK，by the way， 嗰個resistor 咧，我哋係直接駁咗落去嗰個 hand pistol 嘅，嗰個 signal 就係咁樣嘅。